Be, good afternoon. Happy and blessed birthday sa iyo. At alam ko, tigulang na tayo, pero enjoy lang natin ang buhay. Basta palagi lang tayong nakatingin sa ating Panginoon. So, enjoy mo. Ano bang handa mo para pupunta kami dyan? Ito si Tita Trel mo. Auntie Trel mo. Be, mapagpalang araw sa iyo. Alam ko, it's your 70th birthday. Wow! Sayang naman, hindi ka nangumbida eh. Dapat nakapagpabook kami para maka-attend kami sa birthday mo. Alam ko, surprise ito. Tunay nga na napakabuti ng Lord, andun yung blessing sa atin, although may edad na tayo, pero tingnan mo, andun yung kalakasan na pinagkakaloob sa atin. So, wag lang tayong makalimot sa Panginoon, mag-pray lang tayo at magtiwala tayo sa Diyos, kasi siya ang buhay natin. Siya yung nagbibigay ng lakas sa atin, siya yung nagbibigay ng provision, lahat. So, ang aming wish lang is yung maging good health lagi at wag kang magpagod para naman hindi relax, enjoy yourself habang malakas pa tayo. So, happy birthday ulit, Be, although wala kami dyan, but one spirit tayo, diba? We love you so much. Kumusta rin sa mga kapatid mo, kay Ronnie, kay Boy, at kay Mike. Maraming salamat sa mga pamangkin mo dyan. Sila Rema, sila Alot. Salamat din sa prayers mo na si Tiyo mo completely healed na siya sa operation niya. So maraming salamat. Salamat sa inyo at tunay na maybe next year makapunta kami dyan or by July baka makapunta kami ng Bacolod. So, keep in touch lang tayo. Happy birthday ulit. We love you so much. Okay. God bless. Enjoy ha. Ang iyong enjoy ang birthday mo ha. Okay. Walang RH. Parang RH daw. Para kay Boy ata. Walang red horse ha. Sabihin mo ha. Walang red horse. Yeah. Ice cream lang pwede. Yeah. Okay, stay beautiful. Again, happy birthday. Salamat. Birthday. At regards sa lahat. Opo. Dyan sa ating aking mga Valiente clan. Valiente clan. Yung mga poging valiente dyan, ha? Okay, si Victor, Ted Victor. Teddy. Yes. We love you. God bless. We love you. God bless. Hello ng babes. Antes ako magtulog, it's already like 4 o'clock sang kaagahon di sa akon. Kaya ginakulit ko ni Ted Victor. I just wanna greet you. Happy 70th birthday. Salamat gid nga madamo sa Ginoo. Because nga gintagaan niya ka chance na makaselebrate sang imo nga 70th birthday diri sa kalibutan. And I would like to congratulate you for being a fighter and a survivor kay another milestone, another trial sa kabuhi mo ang nalampasan mo. I'm so proud of you. Just know nga ari lang ko diha all the time para sa imo, para sa tanan nga miyembro sang aton nga pamilya. Enjoy ka muda. I love you so much. Enjoy. Happy birthday. Hi, Big. Good evening to everybody. Be, happy birthday. Your 70th birthday. I hope you may have many more birthdays to come, Be. Sana magkita tayo. I love you, Be. Babu. Miss you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday ng bibi. Happy birthday, nanay, baby. You have what? Happy birthday. Happy birthday, nanay. Nagilantan among bata ng nanay bibi, oh. Gilantan, hindi siya kakanta. Kanta sa nanay bibi. Happy birthday nang. Hi, Tita Babes! Happy 70th birthday! God is so good in your life, in our family. Na despite of the many challenges, many mga obstacles along the way, you've survived. No, grabe ka, maayo ang Ginoo sa imong life. And we praise the Lord for that. And thank you for being strong. Thank you, Gid, for being strong. For being a very good example sa amon ng mga hinablos mo. You are an inspiration, Gid, Tita. And may you continue to fight. May you continue to Gid, flourish sa sininga life. And we are praying for you. Hope to see you soon and hope you enjoy your day, Gid, Tita. Thank you very much for being the best tita in the whole world. We love you, Tita Babes. Happy birthday. And we miss you na ang mga food trips ta. Excited na kami to see you and to spend time with you and the rest of our family in Bacolod. I'm a nurse na liwat. Happy birthday again, Tita. We love you. Happy birthday, Tita Babes. Tita Baby, happy birthday. Habol sa ang magpasalamat ko sa every time mga mabakasyon mo diha nga ikaw sa mga asikaso namo. Thank you kayo. Ang wish na ko para nimo may lawas, more birthdays to come. Okay. Kasi kung baka na akong amo basta. Happy birthday! Happy birthday! Ari good sa jambal ko kay Ted daan. Diyan na lang Ted, mapagwapa ko na yan. Tis ko mag-greet kay tita. Hindi pwedeng alaway ko. Anyways, happy birthday, tita. I hope you're enjoying your day today. I always pray to God good every day to give you the longest life possible. Keep on fighting. Stay away from sugar, you know that. Ari lang it kami di always when you need us. We're just a call away. Miskin din, patay makato, miskin mapasibo, or mapa Manila. Basta kinaglan mo kami, ari lang kami day. I hope you enjoy your day and stay healthy, exercise, go out, expose yourself under the sun for a little while. Kay need mo gid na siya. Anyway, enjoy your day. Stay happy with the people who loves you and you love. God bless you. I love you. Bye-bye. Hi, Tita. Happiest birthday. And we are sorry nga wala kami da during your 70th birthday. But please know that you are dearly loved. We miss you and you are always in our prayers. Stay healthy, stay beautiful inside and out. And may the Lord God bless you with more years and good health. Enjoy your day and we love you. Hi, Tita Beb. Happy birthday. Enjoy your day. See you soon. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. I miss you and I love you. Mwah. Hello nang babes, this is Migs. First of all, syempre mag-greet ko sa mga birthday tungod nga imo na subong ika 70th birthday, o di ba? Please know nang babes that I am personally praying for your health. Kagang bagay sa imo, pakabakod ka lang. Hindi magkalipat ng pangamuyo tungod wala gid imposible sa Dios. Ikaw pa nga nalampasan mo kaning una mga sakit, di ba? Subong pa. Amo ka nakabakod. Kaga padayon naman ang babes. Kay kadamo sa amon nga nagapalangga, kaga nagapangamuyo man sa imo. Tungod ikaw hindi lang isa ka nanay namon nga ginaturing kundi nangin do mga barkada man tungod sa akong niabyan nga si Sir Mike. I'm very much thankful gid ko tungod ka very welcoming gid sa imo ka very loving manang babe. See you soon, happy birthday and we love you so much.
Bye-bye!